Assalamualaikum baba. Waalaikumsalam. สอบถาม hukum ผู้หญิงในกับผู้ชายใส่หมวก topi sudu. Tu dio deh. Yo panggil gapo, ใส่หมวก แก๊ป. Oh, yo panggil แก๊ป gitu deh. Asri. Oh, Asri พงษ์ประสิทธิ์, พงษ์ประสิทธิ์. Oh, bako dio bak kali. Ore lelaki. Tu deh, ore lelaki, ore lelaki pakai topi sudu. Ore wanita pakai topi sudu. Ha, buleh ke dok, yo tanyo deh. Pah yo pakai dok gi ni. Yo pakai dok gi ni. Asri ni, yo tanyo ni, Asri tanyo ni, yo pakai dok gi topi sudu. Ha, dio. Yo tepak kito ni yo ado bezo weh, yo ado bezo. Pakaiye di tepak kito ni sebab negaro kito yo gelomok. Ado denge ore Isle, ado denge ore buke Isle. Ha, kalu topi sudu กันน็อก tu yo lain. Sebab กันน็อก yo tok sebahak, yo tok semabu mano. กันน็อก ni mano ore Isle pun pakai, ore buke Isle pun pakai. Ha, ni กันน็อก. Kalu topi sudu ni tepak kito tok jadi, dio panggil ado sakat tel. Ha, pakai topi sudu, pakai kecek sie. Ceruk upuk. Ha, ni takdok apo doh, takdok apo doh. Ha, pah seluar pulok pun kaki jadi kaki seluar jadi pandok sikit kaki seluar. Napok lutut-lutut nanti. Duk bercakap bahaso Thai misalnyo. Pah tu ceruk upuk bende. Pah tu gak ore tu gak takdok tok tahu ore lain doh lah. Duk tok kato demo lek sano doh lah ore panggil tu. Bo tengok, ayah. Gano mak? Oh, mungkin. Aku duk pehe kato ore lek sano doh. Ha, maknonyo. Jadi maknonyo tok buleh. Deh, harap maklum Asri, di tepak te kito sini dilarang, tok buleh kito pakai ketopi sudu denge topi sudu biaso, jange กันน็อก. Kalu กันน็อก tu lain. Ha, yo takdok semabu apo doh, yo takdok semabu apo doh. กันน็อก yo takdok semabu apo doh. Makno kato ore buke Isle pun ado guno กันน็อก. Ha, ore buke Isle pun ado, ore Isle pun ado guno. Ado topi sudu ni jange. Ado sebut sebuoh dale kitab. Capiu yo panggil, bahaso sano yo panggil capiu. Ha, maso duk pondok hari tu, babo baco kitab pado menyatokan ore pakai capiu. Ha, maknonyo tok buleh. Kito ore Isle tok buleh. Lain pado di Mekoh nu, yo takdok ore lain. Deh, apo kito duk tengok, ha, yo pakai topi sudu. Ha, yo panggil lain, yo buke ore, yo buke Isle takdok di sano. Yo ore Isle semuo. Walaupun kito kato demo ni ore sano. Mano ore Arab sano. Tapi yo Isle jugo di sano. Oleh yang demikian, takdok semabu, takdok talabbus yo panggil. Oleh itu, tok apo di sano. Adopun tepak kito panggil kesamare yo panggil. Kade-kade kito pakai lagu tu membawo kepado ore tu keliru, kato demo ni Isle ke buke Isle. Ha, jadi kito gi buat sebab bagi ore tu keliru sabit kito. Ha, tu tok buleh. Oleh itu, ha, sayo harap pado Asri, ha, jangelah. Kalu hok duk pakai doh tok ni tu, mano kito harap berhentilah. Ha, jange pakai topi sudu doh. Ha, yo, yo, yo. Terimo kasih.